Kan hngahhlap zetmi nu special khawm a voi hnihnak hmang thei dingah minung hi zat in hruai khawmtu hmaisa bik kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Tuizan ah minung hnih thum tak kan ra suak ih kan program pakhat hnu pakhat kan hmanmi bih zoh kir sal tikah di a riam ngaingai. Ṭuanvo a neitu nubu pawl siseh, nasa ngaingai in an tim an tuah ti kha fiangtein kan hmu thei. Cu lo hman si loin nubu pawl in Pathian ram hrang hnaṭuannak ah tiin lucky draw an run tuah ih, neih ruangah le sumpai ngah tuk ruangah si loin Pathian hnaṭuannak hrangah ti ruat rori in nan rak lei, kan rak lei khawm ih, kan ṭantlangnak zarah ticket kha zat zuar suah si kha a mak ka ti, sunglawi tla ka ti. Cule laksawng pahnihnak le pathumnak a ngah zotu kha hi hmun ihsin congratulation tiah ka lo lawmpi hai. Cule midang a ngah lo pawl kha thanau ding um cuang lo. Pathian lo ram sungah investment kan ret si ti kha Pathian sawn in lo run thotho ding. Tui a ngahtu khal kha Pathian in nan ṭulnak a lo theih sak ih nan ngah ih midang a ngah lo khal kha thanau ding um lo. A tam deuh na cem a si len Pathian lo ram hrangah na ṭuan ngah sawn si ti kha na thinlung tein na rak neih ding kha ka van lo sawm duh. Nubu pawl in tuizan caan sunglawi tak mei an timtuahmi ah Pathian Thuthang ṭha hlawm dingin in rak vak tikah thinlung thlacamnak thawn ka rak timtuah ih tuizan hi sau tak run sim caan a si in ka thei lo hi, mipi lam khal khan sau tak khan an beisei lo ti ka lo thei ih, amah lawngte cu tuizan ih kan thusim ding kan ruah dingmi hi thungaithlak in kan ruah a si len a sunglawi zet ding tiin ka ruat. Curuangah kan ruah khawm dingah thupi run tarlan ka duhmi cu Pathian mi tampi kan ṭul ti si. Tuizan ah tawite kan ruah khawm dingmi ah Pathian mi tampi kan ṭul si. Kan ram Khristian lakah, kan kawhhran ah, kan fellowship ah, Pathian hnaṭuantu lakah Pathian mi tampi kan ṭul ti kha kan ruah khawm dingmi si ding. Kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam Korin kuat khatnak bung 6 cang 20, Korin kuat khat bung 6 cang 20, man pek ih leimi nan si. Curuangah nan taksa cu Pathian sunlawinak ah hmang uh. Man pek ih leimi nan si. Curuangah nan taksa cu Pathian sunlawinak ah hmang uh, tiah Korin khua ih zumtu pawl hnenah Paul in Pathian ih minung, Pathian ih theihmi, Pathian ih ta nan si lawng kha a tawk lo. Pathian ih minung, Pathian ih ta nan si ruangah nan taksa rori khal kha Pathian sunlawinak ah hmang uh, tiah a ti. Ṭongkam dangin kan rel a si le tuizan caan ah Pathian ih mi hman, Pathian ih thluasuahmi, Pathian ih khaisanmi, Pathian ih mi theih si hi a sunglawi tuk ko nain cu lawngah a tawk lo. Cui Pathian ih mi theih, Pathian ih mi hman, Pathian ih thluasuahmi kan si hnuah kan nuntak rori hi Pathian lungawitertu Pathian mi kan si a ṭul ti hi tuizan ah kan ruah ka duh si. I Pathian mi hman si hi thil sunglawi ngaingai a si. Bible sung khalah tampi Pathian mi hman kan hmu. Cule Bible leng khalah Pathian ih mi hman tui kan san khalah hin mi tampi kan hmu. Amah lawngte cu Pathian ih mi hman pohpoh hi Pathian mi an si thluh lo. Pathian cun zumtu a hmang thei, zumtu si ko nain tisa mi zet khal a hmang thei, zumtu si ko nain sual a tuah rero cing khal a hmang thei. A tumtahmi a saduhthah kimter dingah Pathian cun zumlotu tiang khal, siangpahrang khal a hmang thei. Nunnak a neimi, nunnak a nei lomi, thli le ruah tiang khal Pathian a hmang thei. Pathian mi hman si hi a sunglawi tuk, asinain a tawk lo ti hi tuizan ah rel ka duh si. Hrekkhat cu Bible sungah nasa ngaingai in Pathian in langsar zet le hlaw zet, hleice zet ih a hmanmi tampi kan hmu. Ṭhimnak ah Samson tla Filistin mi pawl kut sung ih ta runsuaktu dingah Pathian in a hmang. Asinain Samson hi Pathian mi a sinak kan hmu lo. Leuh le leuh ah a nun hi sin sual sungah a ciau cingcing. Pathian mi hmang a si nain Pathian mi a sinak kan hmu lo. Gideon tla hi kan zoh a si len Pathian in a ko suak. Asinain cuti cing cun kan zoh a si len Pathian parah ṭhum aw ngam lo khan Pathian kha a hniksak rero, a san rero. Midian mi pawl kut sung in run suak tuah hmang. Saul siangpahrang tla hi Israel mi lakah Pathian in a hril ve mi si. Nasa ngaingai in a rawngbawlnak hmaisa kan zoh si le Saul siangpahrang hi a hlawhtling. Asinain kan zoh rero si len a thuanthu cu lungsiat za in a rung cem a si. Pathian mi hman cu a si ve ko nain Pathian mi a si lo. Culen Jephthah tla hi kan thei. Pathian in Ammon pawl kut sung ih ta a minung pawl run suak tuah a hmang. Amah lawngte cu a ṭong aw tuk lawmmam ih amah ih ṭong ah a awk aw ih a neihsun fanu a cang. Cu lo khal Bible sungah hin tampi Pathian in hman kan hmu. Tuizan caan ih a ra suakmi lakah hin mi hnak ih hleice deuh ih Pathian in a hmanmi tla kan lakah kan um men thei. Mi hrekkhat cu mi theih zet, va fehnak le thlennak ih kipah, anih nu cu, anih pa cu, kan khua le kan ram khalah, cutin si, a ti mi theih hlawh zet, lar zet ih Pathian in a tumtahnak hmunah a lo hmanmi tla nan um men ding. Asinain mi hrekkhat cu lar lem lo, mi theih hlawh lem lo. Nanmah le umnak zawnah lar lem lo nain Pathian ṭihzah zet ih, dingfel zet ih a nungtu kha nan um ding. Curuangah ka rel duhmi cu kan Bible sungah Pathian hin a tumtahmi, a lungthlitum, a saduhthah, a planning kimtertu dingah hin Pathian mi, thlarau mi lawng, thlarau khat lawng a hmang lo. A duhduh a hmang thei. Pathian ih hmanmi cu a sunglawi tuk asinain cutawk lawngah khan kan duhtawk ding a si lo. Pathian in mi hnakin hleice deuh in hmannak zawn tla um men ding. Mi hnakin talent ṭha deuh le thlarau lam thil pek khal, hitawk zawn ah ka dong tiin kanmah khal in ziangti zawng deuh maw si, mi hnak hi hleifuan deuh in kei hi Pathian in in umpi in hmang a bang yawhnak te tla kan nei men ding. Asinain tuizan ah ka run focus duhmi cu duhdawtmi unau a tawk lo si. Pathian in in hmang zet tla a si men ding caan khat sungah kan nun sung muril taktak ah Pathian ṭihzahnak, Pathian duhnak, sual tlansannak, nun thianghlimnak, dingnak a um lo a si le rei Pathian in hmang thei lo ding. Curuangah caan khat sungte Pathian in in hman beisei loin kan nun pum hmuahhmuah Pathian mi sinak sawn hi kan dawi kei uh ti hi tuizan ah ka lo sawm duh si. Bible sungah Abraham, Pathian a ko suak ih a fa tiang a pe siang. Nan ropi ngaingai, hlawh ngaingai a hmannak kan hmu miah lo. Asinain zumnak hi kan pa a si. Pathian a zoh ringring, a ron ringring ih Pathian mi, mi ropi zet Abraham a si. Jeremiah tla hi kamsang kum 40 sung rawngbawlnak a nei. Ka ruat rero hi Jeremiah ih nun hi i kekhuai nasa. Kannih Pathian ram hrang hnaṭuannak kum khat hnih te kan von pumpek lel lo ih mi an thleng awk lo ah hin cun kan bei a dong lo li me. Lo le kan thusim le pakhat khat ih mipi ram ihsin respond-nak phur um tak kan co lo ah cun kan tha tla hi a lau me. Jeremiah hi Pathian minung pawl a fei tuk lawmmam, a sun a zan in mi hrekkhat tla cun prophet ṭah ben ti tiang an ti. Mitthli cang hnap thawn veinak, sehernak nasa tak thawn in Pathian a rian. Asinain kum 40 sung Pathian a riannak ah pakhat hman a thleng aw, a piangthar um lo. A hlawhsam maw kan ti si le, hlawhsam lamlam hlah. Curuangah lenglam ih Pathian in hmannak le lenglam ih a rahsuah result pakhat lawng khi Pathian a zoh lo. Bawipa in riannak nak hmunah rinum tak ih amah duhdawtnak thawn in lang lo lam ih felfai te Pathian hrang ke kan karnak hi Bawipa a lung a awi em em. Tuisun ni ah hin kawhhran sung khalah hin cuvek cu kan ṭul a si. Thinlung tein hi KLCC hi ka von ruat ih himi ka timtuah tikah 1998 in 2004 tiang kha Asia ram ah hin hi innsang bik le cule inn ropi bik lakah tel ve. Cule Twin Tower timi hi pahnih innsang biakawp hi atu tufang khalah hin Asia ah hin cun a bik sinak a co lai. Hiti zoh men ah khin cun a mak ciamco maw si ti ding khi si nain, ti cetco tein a hnuai si khin khin a thlen tik le hon pi awla a zim tiang khi pakhat hnu pakhat an rem dan khi a mak ngaingai. A mak ngaingai. Tui Prime Minister Mahathir ih a hmaisan lai ih khimi a hmaisa ṭam a ṭuan lai ih a hmai hoha hnu khi a idea ih si khi ti rong cang suak mi si. Tu ah kan von zoh a si le engineering le a ṭuan suaktu taktak pawl kan ti kei cu ti, design a tuahtu mithiam taktak, mi ropi taktak tampi an um ko. Amah lawngte cu khi inn ropi mawi tak ka ti ding, leilung tlun theih thang inn mawi a rong cang suahnak hin langlo lamah khin thungai kha khin thih le nun thap ih a rak ṭuan bangtu zohman ih theih lo, zohman ih siar lo maw, zohman in cumi khami ti an hmin khal ngan lo nain langlo lamah nasa ngaingai a ṭuantu tawk seng an um a si. Cu vekin tuisun ni ah hin Pathian in in kawhnak zawn hi a bang lo. Hrekkhat cu lar deuh ding zawng tla in mi tampi hmuh deuh ding zawng in Pathian in kawhmi tla kan um ko ding. Asinain Bawipa in mi hrekkhat cu kan lakah lar tuk lem si loin kawhhran sungah rinum tak, pumpe aw tak, diknak duh tak, nun thianghlimnak dawi, mi ih sunlawi upat khal co lem lo asinain nunnak ah nun rori ih Pathian sunlawi ih Pathian mi mi ropi zetzet hi kawhhran sung khalah kan rak um thei. Cumi ding khal cu tuisun ni ah kan dawi ding hi thil thupi zetin ka thei si. Bible sungah Elisha pawl hi Pathian in ropi zetin a hmang ih, ropi zetin a hman lawng si loin annih pawl tla hi Pathian mi an si. Elijah, Moses, Job pawl, Daniel pawl tla hi thukam thar kan rong zoh a si len Timote tiang hin. Ruangah tuizan ah tawite in ka sim duhmi cu tuisun ah Khristian kan si thluh kan ti ding. Mi piangthar Pathian fa ka si kan ti aw thluh. Pathian in in hmang ding khal kan beisei ih Pathian in mi hmanmi pawl nun tla kan daw. Cui Pathian in mi hman si ding cun kan mai lamah kan tan ṭulmi, kan hlon ṭulmi thil tampi khal a um ding. Cule cumi pawl kan hlon, sualnak, ṭhatlonak pawl kan hrial cing khal in kan beisei vekin langsar zetin Pathian in in hmang lo tla a si men thei. Na duhdawtmi unau, na thanaunak Bawipa Pathian in langsar zetin in hmang lo a si hmanah kanmah le kan thlennak kipah Pathian ṭihzah in, Pathian lungawinak hawl in kan nun rori in Pathian kan sunlawi a si le Abraham vekin kanmah le thlennak ah mi tampi nun caktertu le langsar lo zet khal in mi tampi hrangah lamzin dik khih hmuhtu Pathian mi mi ropi kan si thei si. Ruangah lenglam larnak mi theihnak pakhat lawng zoh loin mi in theihmi kan si khal le kan nuntak rori hi Pathian ṭihzahnak sung sawn ah Pathian mi sinak hi tuisun ah kawhhran hin kan dawi deuh deuh kei uh. Kanmah pastor ih si thawk in a lenglam kan rawngbawlnak rahsuah pakhat lawng si loin kan mai nun rori hi Pathian mi sinak sungah um si. Kawhhran hruaitu kan sinak khalah mi hmai kan din lawng si loin kan mai nun rori hi Pathian mi sinak ah hmu sinsin uh si. Thil pakhat khat ṭuannak le cangvaihnak khalah a langsar lamah, a tlar hmaiah, a tlar dungah kan lang lo a si khal len Bawipa in kawhnak zawn ah rinum takin kan ṭuan a si len Pathian hrangah kan thawhlawk thotho mi ropi ngaingai Pathian mi ropi kan si. Curuangah Pathian ih mi hman si lawng a tawk lo. Pathian ih in hman le lungawi um, in hman lo khalah kaupi in kan nun hrimhrim hi Pathian mi sinak ah Pathian duhdan ih hmang theih dingin kan sawizawi a vivo pek ti hi tuizan ah ka lo sawm duh si. Pathian kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.